Alison se despertó esta mañana y al querer abrir la boca, no le abres sino un poquito. Y cuando insiste en abrirla, se le va hacia un lado. Está con el bruxismo disparado. Yo le pregunto, ¿te molesta el cuello? No. Ok, entonces vamos a inclinar la cabeza para allá. ¿Duele? Un poquito. O sea que sí molesta el cuello. ¿Molesta un poquito? Esta es la apófisis mastoide por acá. ¿Esto molesta? Ay, sí. Ese es mi... El bruxismo no es solamente en esta articulación. El bruxismo agarra el cuello. Esta parte de atrás es un punto que uno tiene que liberar. Y comparta, porque compartir es pensar en los demás y ayudar a otros.